Mon ghi' bâk ngodâ acaca èkèdingngaghi andi' jabatan èkatako'è orèng. Tinggal towa, ma' takèr orèng, na' poto ghighir. Nèka. Èkèdingngaghi mon acaca. Cangkolang, dhâng-kadhâng terro nyèyoma kompoy. Kompoyya terro èsèyoma, kèng bâdâ napa? Mon èsèyom èkosot dhi kompoyya. Emba bâu. Anapa sabâb? Asfala safilin. Dhâddhi sampèyan nèka jhân towa, jhân tadâ' ghunana. Jhân towa, jhân tadâ' salebur. Mungkin dâ-ngodâ omor 19 sampè' 25 ngantri. Ècongngo' sè ngantri. Sè alamar ècongngo' andi' kalakowan napa? Polè bârna napa? Alako è kamma, ana'na sèra. Ongghâ sakonè' ka 30, pon kèr-mèkkèr, tèghâl ta' napa, poko' ghi' kowat alako. Ongghâ ka 35, ka 40. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال ونعمة. Dua kalimat alhamdulillah ka'dinto. Kalimat alhamdulillah sè biyasa èmaosaghi sareng Rasulullah. Manabi Rasulullah èparèngè kanè'matan kalimat alhamdulillahna, alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalihat. Tapè manabi Rasulullah ka'dinto èparèngè ujian cobaan, pagghun kalimatta alhamdulillah ala kulli halin wa ni'matin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Shalawat sareng salam ngèrèng atorraghi dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahabatihi wa mawalah, keluarga beliau, tor jhughân sahabatèpon, tor jhughân orèng-orèng sè senantiasa ajuwangngaghi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu sadhâjâna sè èmoljâ'aghi sareng Allah, dhân kaulâ sadhâjâ sorè mangkèn èpakompol è compo'èpon Ibu Sania. Bu Sania nèka ana' sè nomer 2, èngghi? Lerres, Bu? Bâdâ orèng. Nomer 2. Hah? Mon bânnè nomer 2, berarti sè bâri' nyamana kalopot. Baik. Ibu-ibu sadhâjâna sè èmoljâ'aghi Allah, karena mangkèn nèka ghi' bulân Sabâl nèka. Tangghâl 26 mon ta' kalèro. Dhâddhi, bhunten kaulâ ngoca'aghi, "Taqabbalallahu minna wa minkum, Allahumma taqabbal ya Karim." Semoga sadhâjâna kabhâghusân bhunten kaulâ sadhâjâna ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala selama bulân pasa. Bân kajhubâ'ân kasala'an sadhâjâna èkosoka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu sadhâjâna, bhunten kaulâ sadhâjâ nèka sami parèntana sareng Allah nèka beriman tor beramal soleh. Iman dâ' ka Allah, tor bânnya' alako amal kabhâghusân. Nèka èlang-ulang bân dhân kaulâ sadhâjâ terros èpaènga' patebbel imanna, pabânnya' amalla. Bân orèng nèka sarat andi' amal soleh nèka nambu beriman. Bân orèng beriman nèka ta' cokop nambu amallaghi. Dhâddhi, neng dâlem Al-Qur'an nèka serrèng areng-bhâreng. Amanu wa amilus shalihat. Beriman bân amal soleh. Nah, sebelum bhunten kaulâ jelasaghi ponapa kaontongan-kaontongan sè bhâkal èkaollè dâri orèng-orèng sè beriman tor amal soleh, maka bhunten kaulâ parlo neggessaghi, orèng sè iman nèka nambu ngamallaghi. Karna mon ghun karo iman, nèka ghun karo dâpa' ka tahapan iman sè palèng mabâ. Karna iman sè palèng mabâ nèka parcajâ dâ' ka Allah. Yakin dâ' ka Allah. Bhâghus nèka biwujudihi, parcajâ jhâ' Allah nèka bâdâ. Otabâ biuluhiyatihi, otabâ parcajâ jhâ' Allah nèka sembhâ'ân. Allah nèka dzat sè bhâdhân kaulâ sadhâjâna mènta. Otabâ biqudratihi, Allah nèka sè nantowaghi sadhâjâna. Tapè mon bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka namong tasdik, namong yakin parcajâ dâ' ka Allah, nèka ta' sampè' bhâdhân kaulâ ngaollè kasampornaan iman. Karna orèng sè ngaollè kasampornaan iman nèka orèng sè saamponna iman kemudian ngamallaghi amal soleh. Sabhâligghèpon, orèng mon ghun karo ngamal soleh tapè ta' beriman, nèka sobung ghunana. Ta' ècatet. Mon neng Indonesia nèka, ghi mandhâr ghi ollè hidayah mon polana nèka. Bâdâ orèng asmana Hary Tanoesoedibjo. Mon ènggi? Hampir semua televisi neng Indonesia nèka sè ngaghungè nèka Hary Tanoe. RCTI, SCTV, MNCTV, JTV. Nèka soghi luar biasa. Acara neng TV nèka bânnya' acara, acarana aghâma Islam. Mon RCTI nèka sè palèng ghâmpang, biasa mon pasa'an bâdâ acara tahfidz Quran. Insyaallah, Bu-ibu, lebur acara nèka. Mon sèyang, mon malem ta' onèng sè kaleburi napa. Dhâddhi, bâdâ tahsin, bâdâ acara tahsin, bâdâ acara ghu-lagghu nèka ceramah. Seandainya Hary Tanoe nèka aghâmana Islam, iman dâ' ka Allah, iman dâ' pa-ponapa sè èbhâkta sareng Rasulullah, nèka luar biasa. Setiap kabhâghusân sè èsampayaghi dâri muballigh, acara-acara bacaan Al-Qur'an, sèttong huruf panèka, Hary Tanoe mèlo. Tapè, karna Hary Tanoe nèka ta' aghâmana ta' Islam, ta' iman dâ' ka Allah tor Rasul èpon, maka nèka sè kaollè urusan kadhunnya'an. Dhâddhi, mon bâdâ iklan kassa', sakalè muncul, sakalè lèbât iklan kassa', nèka palèng bhunten nèka bâjârna 5 juta. Pon karo muncul ngènom. Nèka pon 5 juta. Muncul beddhâ'ân. Nèka pon 5 juta nèka. Nèka sè kaollè. Nah, mangkana, dhân kaulâ sadhâjâ nèka ontong mon andi' amalan bhâghus, beriman. Neng dâlem Al-Qur'an èsebbhuttaghi, orèng kafir nèka ngabâs amalna nèka padâ bân fatamorgana. Napa ca'na rèng Madhurâ, fatamorgana? Nampa' tapè ta' èrèla. Tapè tadâ', nampa' bâdâ tapè tadâ'. Èngghi, enga' bâdâ kèng ghun terro jhâng-bâjângan. Karè angerra. Èngghi, karè angerra. Napa karè angerra? Pokok ngarep cè' rajâna. Ngarep cè' rajâna, tapè sè èarep nèka tadâ'. "Walladzina kafaru a'maluhum." Orèng-orèng kafir nèka amalan-amalanèpon kasarabin biqi'ah. Padâ bân ajhâlân neng è padang pasir. Ajhâlân neng è tempat sè tadâ' kabhungka'an, tadâ' aèng. Yahsabuhu dzam'anu ma'a. Dhâddhi ngèrana neng è adâ' kassa', kan pelka' luar biasa. Mon jhân ngadâ', jhân ngadâ' nèka jhân semma' ka aèng. Tèng pon dâpa', hatta idza ja'ahu lam yajidhu syai'a. Tèng pon dâpa' ka tempat sè maksud, ta' nemmo napa. Aèng pagghun tadâ', naong ta' naong. Dhâddhi ghun karo karè angar, karè ngarep. Nèka, mangkana, bu-ibu sadhâjâna, dhân kaulâ sadhâjâ nèka nambu adhâddhiyâghi bhâdhân kaulâ nèka iman dâ' ka Allah, tor jhughân ngaghungè amal shaleh. Mon urusan akhèrat, nèka terkait kalabân kaontongan-kaontongan, urusan akhèrat paghi' neng kiamat nèka, bhâdhân kaulâ ta' kobâtèr. Dhâddhi, mon pon amal shaleh, mon pon beriman ka Allah, pagghun nèka èpamaso' ka sowarghâ. Pagghun. Bahkan jhâ' sakènga manossa nèka ta' andi' amalan shaleh, tapè nèka beriman dâ' ka Allah, maka nèka pagghun di-budina maso' sowarghâ. Tapè nèka parlo tè-ngatè padâpa', karna tako'en dhâggi' ghun karo beriman pas ta' beramal. Bâdâ hadis nèka sèttong. "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in saraqa wa in zana." Sèra sè ngoca'aghi kalimat la ilaha illallah, maka orèng nèka bhâkal maso' ka sowarghâ, tekka orèng nèka ngèco', tekka orèng nèka azina. Tapè hadis nèka parlo tè-ngatè padâpa', tako' èpadâpa', pas orèng nèka sala paham. Tekka ngèco' pagghun maso' sowarghâ, tekka azina pagghun maso'. Anèka hadis èpadâpa' ma'lè neggessaghi pentingnga kalimat la ilaha illallah. Nèka. Dhâddhi, mon urusan akhèrat nèka jhâ' kobater. Jhâ' kobater. Pagghun mon iman, andi' amalan soleh, pagghun maso' sowarghâ. Ayat bânnya' nèka. Dhâddhi, amal iman bân amal soleh nèka èsebbhuttaghi korang lebbi 82 kalè neng dâlem Al-Qur'an. Diulang-ulang. Nah, nèka sè parlo èkonèngè dâri bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka tentang pa-ponapa sè bhâkal èkaollè neng alam dhunnya. Kan rata-rata dhân kaulâ sadhâjâ nèka imanna iman rèng awam. Mon iman rèng awam nèka pokok paddhâng. Mon alako nèka ollè napa? Ghi. Mon urusan akhèrat, insyaallah jelas, pon. Jelas, pagghun maso' sowarghâ. Sè partama, orèng sè beriman bân amal soleh nèka bhâkal odi'na nyaman. Odi'na nèka ghâmpang. Kalakowan ta' cè' malaradhâ. Kemudian keluargana nèka ta' cè' sossana. Mon orèng beriman bân amal soleh. Allah adhâbu, "Man amila shalihan min dzakarin wa unsa wa huwa mu'min." Sèra sè ngamallaghi amal soleh, bhâghus lakè' tor binè', bân orèng nèka iman ka Allah, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Orèng nèka bhâkal ngaollèya kaodi'ân sè saè, sè bhâghus. Jadi, kan, di umur panjhennengngan sadhâjâ nèka, ra-kèra mon ghi' kalakowan malarat, ana' poto bâk sossa, nèka parlo tanya'aghi. Jangan-jangan ghi' korang iman tor jhughân amal soleh. Nèka. Falanuhya. Hayatan thayyibah nèka ulama tafsir adhâbuwâghi nèka hayatan fid dunya. Kaodi'ân neng alam dhunnya. Sè nomer dua, orèng sè beriman beramal soleh nèka bhâkal ngaollè salam. Bhâkal ngaollè du'a kasalameddhân dâri sadhâjâna orèng sè alaksana'aghi solat. Kaulâ sareng panjhennengngan mon tahiyat nèka biyasana maos napa? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Napa artèna nèka? Keselamatan. Keselamatan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ dhibi', wa ala ibadillahis sholihin. Bân jhughân dâ' sadhâjâna kabulâna Allah, orèng-orèng sè soleh. Dhâddhi, mon sampèyan asolat, nèka saèstona sampèyan teppa'na adu'aaghi orèng sè iman tor amal soleh. Orèng sè andi' amalan bhâghus. Sabhâlig'èpon, mon panjhennengngan dhâddhi orèng soleh, panjhennengngan nèka èdu'aaghi sadhâjâna orèng sè asolat. Anapa sebab? Karena kalimatta umum. "Assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin." Samoghâ kasalameddhân dâ' abdhina, ya Allah, tor jhughân dâ' seluruh orèng-orèng sè soleh. Bâjângaghi. Bân solat dhuhur panjhennengngan èdu'aaghi orèng kasanapa orèng. Bân solat asar, dhing saarè, dhing sabulân, sanapa orèng sè adu'a dâ' sampèyan? "Assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin." Kan kabbhi macam nèka. Sè adu'a luar biasa. Bânnè ka'dinto ibadillahis sholihin nèka, ibadillahis sholihin nèka sè ècapo' bânnè ghun karo dâri kalangan manossa. Jhughân kalangan jin, jhughân kalangan malaèkat. Rasulullah adhâbu è dâlem sèttong hadis, "Idza qultumuha," mon bâ'na rèya maca kalimat, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin," asabat, kalimat ka'dinto bhâkal mangennah ibadillahis sholihin, dâ' ka kabulânaèpon Allah sè soleh. fis sama'i wal ard. Bhâghus sè bâdâ è bhumè otabâ bâdâ sè bâdâ è langngè'. Sadhâjâna ngaollè kalimat ka'dinto, ngaollè du'a kabhâghusân. Nèka kaontongan mon bhâdhân kaulâ dhâddhi orèng soleh. Tapè mon bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka ta' dhâddhi orèng soleh, Rasulullah adhâbu è dâlem sèttong hadis nèka, manabi bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka ta' dhâddhi kabulâna Allah sè soleh, maka kalimat ka'dinto èharamaghi dâ' ka orèng-orèng ghellâ'. Dhâddhi, mon orèng nèka cangkolang, amalna ta' soleh, pribadina ta' soleh, maka orèng ka'dinto ta' bhâkal ngaollè du'a kasalameddhân. Mangkana syaratna nèka nambu dhâddhi orèng, karena orèng nèka du'a, "Assalamu alaina," dâ' ka abdhina ya Allah, "wa ala ibadillahis sholihin." Ta' sekedar kabulâ sè ngaollè, tapè sè ngaollè nèka nambu kabulâèpon Allah sè soleh. Kemudian sè nomer tello', kaontongan sè bhâkal èkaollè dâri bhâdhân kaulâ sadhâjâ èngghi ka'dinto, dhân kaulâ sadhâjâ nèka ta' bhâkal rogi. Ta' bhâkal rogi. Bân sè èsarè, orèng mon adhâghâng nèka terrona ta' rogi. Nèka arèsan, bâdâ arèsan kan, ghi? Mon majâr 10, ollè ponapa? Tergantung jumlana sè noro'. Mon sè noro' 10 mèghi', mon majâr 10 èbuwân nèka ollè 100 èbu. Ra-kèra mon ècetthot, mon ollè 90 èbu ghellem, ten? Ta' ghellem, rogi. Napa polè pabrik 50, pagghun sè pengurus koca' korupsi nèka. Nèka. Nah, kadhi napa carana mon terro ta' rogi, ya? Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wal asri, innal insana lafi khusr." Demi masa, saongghuna manossa nèka bâdâ neng dâlem, sèra sè ta' rogi, "Illalladzina amanu wa amilus sholihat." Dhâddhi, mon terro ta' rogi nèka, panjhennengngan sadhâjâ nèka iman, amal sholeh. Napa bhâi bisa kalako? Bhâghus kalakowan-kalakowan sè sifatta mahdhah, sè lakar èanjurraghi bân tata carana èator, otabâ kalakowan-kalakowan nèka sè ta' mahdhah. Dhâddhi, katemmon bân kanca. Katemmon bân kanca. Ta' osa senyum, ta' osa senyum. Sè penteng ta' merdheng. Ta' ngo'-ngrongo'. Nèka pon ollè ghânjhârân. Ta' ablaut. Katemmon, molaè kalabân kalimat salam. "Assalamualaikum." Nèka pon sèttong kabhâghusân, adu'aaghi tarètanna kasalameddhân. Ètambâi, "Warahmatullah." Rahmat dâri Allah, duwâ' kabhâghusân. "Wabarakatuh," tambâi tello', kaberkatan. Nèka luar biasa. Mangkana bhunten kaulâ sadhâjâ, "La tahqiranna minal ma'ruf syai'an." Jhâ' sampè' arèmèyaghi nganggep kènè' kabhâghusân. Tekka' kabhâghusân nèka lakar la kènè', jhâ' sampè' arèmèyaghi. Sakon kabhâghusân nèka ghu'-lagghu' sè bisa manyalamet bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Al-khusri nèka bisa maksoddhâ akhèrat, otabâ bisa maksoddhâ ka dhunnya. Orèng mon adhâghâng, orèng mon abisnis, transaksi, dhâsarra kaimanan bân amal sholeh nèka ta' rogi. Ta' rogi. Tekka' kèng ngèco-koco dhi' orèng nèka ta' bhâkal rogi. Tapè mon orèng nèka adhâghâng, sanajjhân can orèng laèn nèka sukses, tapè sè èkalako nèka bânnè dhâsar kaimanan bân dhâsar amal sholeh, maka orèng nèka sanajjhân can manossa ontong, hakèkatta orèng nèka rogi. Contona misalla, orèng sè adhâghâng neng pasar, co-ngoco pelanggan. Co-ngoco pelanggan. Misalla ajhuwâl bhâbâng. Jhuwâl bhâbâng, tas ka attas ghus-bhâghus. Sè bucco' èbâ' è bâbâ. Nèka mon can orèng nèka bisa jadi ècatet nèka orèng sè ontong. Anapa sabâb? Bhâbâng sè bucco' ghi' pagghun paju. Nèka. Tapè mongghu Allah, orèng nèka orèng sè rogi dunia dan akhirat. Khasirad dunya wal akhirah. Orèng nèka rogi dhunnyana, rogi akhirat. Napa sabâb? È dhunnya co-ngoco manossa, neng akhirat orèng nèka bhâkal ngaollè bâlessan, bhâkal ngaollè karogiyân. Mangkana bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka dhâsarè napa bhâi amalla bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka kalabân kaimanan tor jhughân amal sholeh. Sè nomer sanapa? Saterrossèpon. Empa'. Sè nomer empa', orèng-orèng sè beriman tor jhughân amal sholeh nèka bhâkal amalna nèka ta' bhâkal ghâ'-pegghâ'. Amalanèpon nèka saros-terrosa. Ta' tos-potos. Dhâddhi, mon panjhennengngan duwâ' iman amal soleh, sanajjhân panjhennengngan ngadhep dâ' ka Allah, nèka pagghun amalna ajhâlân. Napa dalilèpon? Neng surat At-Tin. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Manossa nèka ècipta'aghi sareng Allah kalabân susunan ciptaan sè sanget bhâghus. Sabhus-bhâghussa ciptaan nèka manossa. Malaèkat nèka ècipta'aghi sareng Allah tadâ' napsona. Manossa bâdâ napsona. Kèbân nèka ècipta'aghi sareng Allah tadâ' akalla. Manossa bâdâ akalla. Manossa salaèn ghi' andi' akal, ghi' andi' napso. Napsona èpakadâ', akalla èpakodi, palang. Akalla amaèn, tapè tadâ' napsona, jhughân ta' bhâghus. Dhâddhi bâdâ napso, bâdâ akal. Mangkana palèng samporna. Matana manossa nèka posisina cè' teppa'an, bâdâ neng adâ'. Coba mon binatang, rata-rata matana neng di èrèng. Jhârân. Jhuko'. Coba sampèyan pas bâdâ di èrèng, rèpot ya. Dhâddhi mon nyongnga orèng nèka nambu abâli. Nèka. Tapè dhâbuna Allah, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Tapè manossa sè samporna nèka bhâkal èpabâli dâ' ka Allah kalabân sabâ'-jhubâ'na ciptaan. Sabâ'-mabâ'na ciptaan. Maksudda dhâbuna ulama tafsir nèka, asfala safilin, mon neng akhèrat nèka naraka. Bhâkal èpamaso'a ka naraka, rè'-kerrè'en bâbâna. Mon sebagian ulama tafsir, termasuk Ibn Abbas, ardalil umur, sè maksud kalabân asfala safilin ka'dinto, èngghi ka'dinto omor sè towa. Dhâddhi asalla kowat, asalla nèka samporna, lagghu' mon towa, mulai dâri hal-hal sè napa amanfaataghi, perlahan-lahan nèka ta' aghuna. Mon ghi' ngodâ, mata bisa nyongngo'. Sanajjhân sè semma' tekka' jhâu ngatèla'. Ngatèla'. Panapa pangasalèyan nèka? Dhâddhi, tekka' jhâu nèka ghi' bisa ngèdingngaghi. Tapè jân towa, jân towa, jân towa nèka, kasampornaan nèka èkorangngaghi sareng Allah. Ghighi. Ghighi nèka sè biyasana tekka' karopo' bâklèya èpathak karathak. Mon pon 40, 50 ka attas pon kèr-mèkkèr. Dhâddhi mon namoy nèka èangka'è jhâjhân, biyasana ta' èkaèl, pas èngem-ngem. Èngem-ngem. Akaèlla pon sobung, mon èpaksa'aghi akaèl, bânnè jân lembu', ghârma pas loka. Nèka. Anapa sabâb ardalil umur èpabâli ka napa, sarendhâ-rendhâna omor, sarendhâ-rendhâna manossa. Jân towa. Mon ghi' bâk ngodâ acaca èkèdingngaghi andi' jabatan èkatako'è orèng. Sèng jân towa ma' takèr orèng na' poto aghighir. Nèka. Èkèdingngaghi mon acaca. Cangkolang, dhâng-kadhâng terro nyèyoma kompoy. Kompoyya terro èsèyoma, kèng bâdâ napa? Mon èsèyom èkosot dhi kompoyya. Emba bâu. Anapa sabâb? Asfala safilin. Dhâddhi sampèyan nèka jân towa, jân tadâ' ghunana. Jân towa, jân tadâ' salebur. Mungkin dâ-ngodâ omor 19 sampè' 25 ngantri. Ècongngo' sè ngantri. Sè alamar ècongngo' andi' kalakowan napa? Polè bârna napa? Alakoè kamma, ana'na sèra. Ongghâ sakonè' ka 30. Pon kèr-mèkkèr, tèghâl ta' napa, pokok ghi' kowat alako. Ongghâ ka 35 ka 40, tèghâl sapa bhâi, pokok pon lakè'. Anapa sabâb? Jân towa, jân ta' parat. Nèka. Mangkana, napa sè maparadu? Dhâbuna Allah, surat At-Tin, "Illal ladzina amanu wa amilus shalihat falahum ajrun ghairu mamnun." Kajhâbhâna orèng-orèng sè iman bân andi' amal bhâghus. Mangkana bânnya' orèng iman andi' amal bhâghus, jân towa jân èkaleburi orèng. Mon orèng nèka pernah dhâddhi ghuru, amalna bhâghus, sajân towa jân lebur èmaènè sareng morèdda. Orèng sè mendirikan pesantren, orèng sè pernah beri manfaat dâ' orèng laèn, sajân towa jân èsarè. Kamma compo'na orèng ka'rowa. Mungkin dân kaulâ sadhâjâ nèka pernah mèreng Kè Maimun Zubair. Padahal ta' pernah kennal Kè Maimun Zubair. Sajân towa, sajân towa, jân terkenal. Jân towa, jân towa, jân èmolja'aghi. Anapa sebab? Andi' amanu wa amilus sholihat. Dân kaulâ sadhâjâ nèka napa ra-kèra? Mon arta jelas èbâghi ka na' poto. Mon jabatan jelas èpabâli, usia pensiun pon tadâ'. Sè asalla Pa' Kalèbun dhâddhi Kalèbun sè kona. Sè asalla Pa' Camat, èolok Pa' Camat, tadâ' kabbhi. Napa sè tersisa? Amanu wa amilus. Nah, falahum ajrun ghairu mamnun. Bâdâ ulama sè adhâbuwâghi nèka maksudda karena orèng sè beriman beramal soleh nèka biyasana ngajhâk orèng laèn, ètèro dâri orèng laèn. Dhâddhi sifatnya abadi. Mon bhunten kaulâ sadhâjâ, mèsalla ghulâ mangkèn ngajhâk beriman tor jhughân amal, pas sampèyan noro'. Cangkolang, mon ghulâ ghâlluwân matè, sampèyan nèka amal iman bân amal soleh, ghulâ pagghun mèlo. Maka saya sebut kalabân ilmu yang, napa dalil man sanna fil Islami sunnatan hasanatan? Sèra sè ngajhârraghi kabhâghusân, falahu ajruha wa ajru man amila biha. Maka orèng nèka ollè ghânjhârân, ollè ghânjhârânna orèng sè alako. Mangkana minimal panjhennengngan nèka ka na' poto ngajhâri kabhâghusân. Panjhennengngan ngadhep dâ' ka Allah, sanajjân na' poto ta' adu'aaghi, anèka bhâkal ngollè kabhâghusân. Ghi terrona du'aaghi dâri na' poto. Kemudian bâdâ sè sifatna sementara. Amalan nèka ta' pegghâ' tapè sifatna sementara. Misalnya, bu-ibu nèka mon tengnga malem biyasana jâgâ atahajjud. Padâ bân jemaah pangajiân nèka kan rata-rata mon malem jâgâ tahajjud. Oke. Bân-abânan sakonè' abhâjâng duha. Arè Sennèn apasa, arè Kemmès apasa, bâdâ sè apasa Daud, cem-macem. Tiba-tiba nèka alangan, ta' bisa apasa. Maka orèng nèka pagghun ngaollè ghânjhârânna pasa, pagghun ngaollè ghânjhârânna maca Qur'an, pagghun ngaollè ghânjhârânna tahajjud. Napa sebab? Falahum ajrun ghairu mamnun. Amalna ta' pegghâ'. Napa dalilèpon? Rasulullah adhâbu, "Idza maridal abdu aw safara." Mon è nalèkana kabulâ nèka sakè', songkan, otabâ parjhâlânan, kutiba ma kana muqiman shahihan. Orèng nèka pagghun ècatet amalna padâ bân è compo', padâ bân teppa'an sehat. Dhâddhi mon sampèyan nèka alangan, jhâ' samaksa'aghi tèghâl ta' napa. Pagghun ngaollè ghânjhârân. Mon nèka pon istiqomah, èamalaghi. Èngghi mon ghun samor omor sakalèyan. Nèka ta' maso' falahum ajrun ghairu mamnun. Nèka kaontongan orèng sè beriman tor jhughân amal soleh. Sè palèng akhèr, sè palèng akhèr. Lèma' ghi? Mon korang kabâlâ. Mon cokop bâto'è marèna. Sè nomer lèma'. Orèng mon iman tor jhughân amal soleh, bhâghus sebagai orèng seppo otabâ sebagai ana' nèka dhâddhiyâghi ngontongngaghi dâ' abâ'na dhibi'. Mon panjhennengngan dhâddhi orèng seppo, andi' amalan soleh, artana panjhennengngan èjâgâ sareng Allah, kabhâghusânna èjâgâ sareng Allah. Anapa ma' èjâgâ? Bhâkal èbâghi dâ' ana' poto. Napa dalilèpon? Neng dâlem Al-Qur'an Allah adhâbu, "Wa ammal jidaru." Ghellâ' maca surat Al-Kahfi. Dhi ghulâ èsarannaghi dâ' pembawa acara, malè bâca kabbhi, malè dâpa' ka ayat nèka. Ternyata ta' dâpa', tako' malem ghâllu. "Wa ammal jidaru," bâdâ carèta nèka ècarèta'aghi sareng Nabi Khidir, bâdâ sè ngoca' nabi, bâdâ sè ngoca' orèng soleh. Bâdâ tembok, tiba-tiba Nabi Khidir dâteng dâ' sèttong kampong, pas aghâbây tembok jâ' tèngghina, aghâbây ghedhung tèngghi. Kowat. Nabi Musa bingung, "Arapa? Ta' kennal ka orèngnga, ta' tojâ' napa, tiba-tiba aghâbây tembok." "Fakana li ghulamaini yatimain." Tembok nèka, ghedhung nèka andi'in duwâ' orèng jâtèm. Anapa sebab? Orèng jâtèm nèka bâdâ neng kottha ka'dinto, neng dhisa ka'dinto. "Wa kana tahtahu kanzun." È bâbâna tembok nèka bâdâ arta. Arta nèka èpendem pas è attas bâri' tembok. Ma'lè napa? Ma'lè kala' dâri orèng laèn. Èjâgâ. Sèra sè ajâgâ? Allah melalui pa-ponapa sè èkalako sareng Nabi Khidir. Khidir. Wa kana abuhuma shaliha, na'-kana' yatim nèka ngagungè orèng seppo duwâ' sè soleh. Nèka. Dhâddhi polana soleh, artana èjâgâ'aghi. Sampè' kadhi nèka mon orèng sè soleh. Mangkana mon panjhennengngan dhâddhi orèng seppo, artana terro sampè' adâ' na' poto, artana terro dhâddhi kabhâghusân dâ' na' poto, dhâddhi orèng sè seppo sè beriman tor jhughân beramal soleh. Kemudian sè nomor dua, sebagai na' poto. Na' poto nèka bisa amanfaataghi ka rèng towa mon na' poto soleh. Dhâddhi mon na' poto nèka ta' soleh, parcoma. Mangkana Nabi adhâbu, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Mon manossa nèka ampon matè, maka amalna nèka potos, pegghâ'. Bâdâ tello' sè ta' pegghâ', è antarana ghi' ka'dinto aw waladin soleh. Na' poto sè soleh, yad'u lah, sè adu'aaghi dâ' orèng towana. Dhâddhi ta' sakabbhiyânna du'ana na' poto nèka ètarèma. Ta' sakabbhiyânna du'ana na' poto nèka dâpa'. Bâca'anna Al-Qur'anna dâpa', amal solehna dâpa', ta' sakabbhiyânna. Sèra sè dâpa', na' poto sè ngagungè amal soleh. Sè rèpot na' potona ta' soleh, rèng towana ta' soleh, ta' adu'aaghi. Rèng towana ta' soleh, ta' adu'aaghi. Sè èandellaghi napa? Sè èandellaghi tatangghâ. Tatangghâna èonjhâng, èdhâ'âri. Tatangghâna èonjhâng, èparèngè berkat. Tojjhuna napa? Malè adu'aaghi rèng seppo. Tapè sè èbâghi ka tatangghâ bânnè dâri amal cangkolang. Misalnya rèng seppona tadâ' omor, na' potona sukses. Tapè suksessa nèka lèbât bhârâng-bhârâng sè èlarang sareng Allah. Soghi luar biasa. Ngonjhâng tatangghâ èpadu'aaghi rèng seppona. Malè napa? Malè rèng seppo bisa napa? Bisa ngolè kaontongan neng alam kobhur, bisa salamet. Can rèng Madhurâ ngolè ra'-tèra'. Nèka tekka'a ngonjhângnga 100 arè ta' bu-ambu, tadâ' ghunana. Anapa sabâb? Beddhâlla ana' nèka, sarat ta' ana' nèka kaangghuy adu'a, kaangghuy adu'aaghi rèng towa, nèka ta' dâpa'. Anapa sabâb? Ana' nèka bânnè ana' sè soleh. Nèka. Bâdâ dhâng-kadhâng ngandellaghi nga' nèka. Ngandellaghi du'ana orèng laèn. Sè èjhâmin èpastèyaghi dâpa' nèka du'ana ana' sè soleh. Mangkana, dhân kaulâ sadhâjâ dhighi' kènè' èajhârraghi adu'a, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nèka du'ana ana'. Du'ana ana'. Mon du'a orèng laèn, adu'a, "Rabbighfirli wa liwalidayya," tapè du'a ka orèng laèn ta' bisa. Nèka du'ana ana' dâ' rèng. Nèka cokop lèma' ghi. Semoga sadhâjâna sè sampaikan bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka mon bâdâ sè saè dhâddhi manfaat. Bân bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka ègolongaghina termasuk orèng-orèng sè beriman dâ' ka Allah, tor jhughân sè lebur ngamallaghi amal sè saleh. Saka'dinto, manabi bâdâ pertanyaan, ngèrèngè atorè, cokop dua pertanyaan. Ya. Dhâddhi kaulâ pon andi' kor-okor, ghellâ' molaè sekitar 4:15 lèbât 15 mennit. Dhâddhi kaulâ mon pertemuan sè bhâkal dâteng, ra-kèra dâpa' kanto 3:45. Malè ta' jhâ' kita dan pas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, mengenai anak yang soleh ya, apa hanya doanya saja yang nyampe, apa saya pernah Oke. Nèka bâdâ pertanyaan è dâlem. Napa sè dâpa' ghun du'ana, napa jhughân amalna? Sadhâjâna dâpa' dâ' rèng towa, selama amalan nèka èkalako dâri ana'. Bân ana' nèka ngaghungè catetan amal soleh ghi' bhuru. Bân selama orèng towana jhughân beriman dâ' ka Allah. Kan mon rèng towana nèka ta' beriman, nèka padâ bân teggurna Allah dâ' ka Nabiullah Ibrahim. Dhâddhi istighfar Nabi Ibrahim nèka ta' aghuna. Anapa sabâb? Karena rèng seppona nèka ta' beriman. Nah, nèka sè parlo èkaonèngè dâri bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Misalla, panjhennengngan terro maca Qur'an. Terro maca Qur'an. Bâ' dâpa' ka rèng towa, dâpa'. Dâpa'. Dâpa' napa bhunten? Dâpa'. Selama Al-Qur'an nèka sè ngajhâri otabâ sè dhâddhi sabâb ana' bisa maca Al-Qur'an, marghâna rèng. Anèka sè pastè. Dhâddhi, misalla, sampèyan dhimèn ngajhi, èpangajhi ka orèng, tapè perantarana rèng towa, maka rèng towa mèlo, bân horop mèlo. Otabâ lakar sè ngajhâri rèng seppona. Nah, bâdâ sè lebbi, napa, lebbi dhemmang polè. Nèka dâpa' sanajjhân rèng towa ta' ro'-noro'. Karna napa? Karna èkiyasaghi kalabân pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka ètanya'aghi sareng sahabiyah, "Ya Rasulullah, rèng seppo binè' abdhina ampon tadâ' omor. Bâ' ghi' dâpa'a mon abdhina asadhekka, afa atasaddaqu 'alaiha? Afa atasaddaqu? Bâ' ghi' dâpa'?" Maka Rasulullah adhâbu, "Tasaddaq 'alaiha. Tasaddaqi 'alaiha." Dhâddhi, atorè sedekah. Sedekahna nèka bhâkal dâpa'. Niatkan, Ustaz. Meskipun ya, nah, meskipun. Meskipun tanpa diniatkan, nah, misalnya. Persoalannya, mon na' poto nèka ta' aniataghi, berarti dhâddhi amalna na' poto. Tapè mon na' poto nèka lakar èajhâri rèng towana, lakar ongghu-ongghu èajhâri rèng towana, meskipun tidak niatkan nèka dâpa'. Abâli ka dalil sè ghellâ', "Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Sèra bhâi sè ngajhârraghi kabhâghusân, tekka sè ngamallaghi nèka ta' aniat èpadâpa' ghânjhârânna, maka sè ngajhârraghi nèka bhâkal mèlo. Tapè mon dâ' rèng towa nèka, mon lakar nèka rèng towa ta' ro'-noro', maka ana' nèka parlo aniataghi. Maka kaulâ sangat senneng nèka, bâdâ nèka rebbhâ, rebbhâ. Napa rebbhâ? Nah, asa'-massa', aghâbây soto, aghâbây bakso, èaterraghi ka tatangghâ. Kèng napa? Sedekana rèng seppo. Nèka ana' sè bhâghus. Ghi mon bisa jhâ' massa'an malolo. Dhâng-kadhâng ater ka mabârâ' matèmor sagram. Gram, 2 gram, kan ta' napa saèn, kan? Ya. Jadi pertanyaan nèka, bâdâ pa'a amalna na' poto dâ' rèng towa, dâpa' sadhâjâna. Sè pentèng rèng towana nèka beriman dâ' ka Allah, bân rèng towa nèka terlibat dalam pendidikan anak. Jadi kaulâ sè cè' sennengnga neng Madhurâ nèka bâdâ budaya ater-ater nèka. Bân tim ter-ater nèka sè palèng èkènga'è rèng towa. Terro anyedhekka'na rèng towa. Nèka kaulâ senneng. Nèka perlu dijaga bân perlu ditingkatkan dari massa'an ka perhiasan. Makanya surga ada di telapak kaki ibu, ya kan? Kalau ibunya itu misalnya berbuatnya jelek di dunia itu gimana? Masih ada nggak surganya, Ustaz? Nèka. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Sowarghâ bâdâ neng è bâbâna napa? Telapak kaki ibu. Mon rèng towana anu, Ustaz? Anu dâ' remma nèka? Orang tuanya tidak beriman, iya, tapi tidak beramal soleh. Nah, sanèka. Orèng towa nèka pagghun dhâddhi sebbhâbbhâ ana' maso' sowarghâ. Anapa kalimatta? Ridallah fi ridal walidain. Karidhoanna Allah bâdâ neng karidhoanna orèng towa duwâ'. Sè maksud napa? È ka'dinto ta' èsebbhuttaghi rèng towa duwâ' nèka beriman napa bhunten? Jhâ' sampè' na' poto nèka nyakè'è atèna rèng, sanajjhân rèng seppo ta' beriman, ta' amal soleh. Dhâddhi bânnè pas cangkolang, setiap rèng binè' nèka mon è bâbâna sokona èkalè bâdâ sowarghâ bânnè, nga' nèka ghâmbhârna. Maksudda nèka, rèng towa binè' dhâddhi parantarana ana' maso' sowarghâ. Sanajjhân orèng towana cangkolang, ghighirân, crèmè, napa polè? Ta' bânnya' alako kabhâghusân. Sanajjhân nga' nèka, pagghun dhâddhi parantara. Mangkana, neng dâlem Al-Qur'an, mon rèng towa nèka ngajhâk kaangghuy musyrek. Cangkolang. Dhusa sè ta' bisa èsapora dâri Allah nèka, dhusana orèng musyrek. Tapè mon rèng towa ngajhâk dâ' na' potona kaangghuy ngajhâk dâ' kamusyrèkan. "Wa in jahadaka ala an tusyrika bi." Mon orèng towana bâdua bâ'na rèya ngajhâk dâ' ka bâ'na, kaangghuy musyrek dâ' ka sèngko', "fala tuti'huma," jhâ' ta'at. Tapè napa? "Wa shahibhuma fid dunya ma'rufa." Tapè pagghun bâ'na ka sè duwâ' nèka alako kalakowan sè bhâghus. Ta' ollè benta', ta' ollè ghighiri, pagghun nolak, tapè nolak kalabân cara sè alos. Nèka sè jeneng, napa polè rèng seppo nèka orèng sè bhâghus. Mangkana sampè' kalimatta, "Wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Kamorkana Allah, dhukana Allah, bâdâ neng dhukana orèng seppo duwâ'. Nèka. Dhâddhi, jhâ' ta' andi' syarat, mon rèng towa nèka ta' andi' syarat. Neng ghellâ' nèka neng penjelasan lakar bâdâ. Rèng towa sè bhâkal ngollè kabhâghusân mon rèng towana beriman. Tapè bagi na' poto, bagi na' poto, rèng towa beriman napa bhunten, rèng towa amal soleh napa bhunten, pagghun rèng towa nèka dhâddhi sabâb karidhoanna Allah. Pagghun jâgâ akhlak. Jâgâ akhlak. Mangkana para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah, è bâktona Ibnu Abbas ètanya'aghi, bâdâ orèng nèka matè'è bhâkalla. Bhâkalla èpatè'è. Dhâddhi abhâkalan bân abit. Polana bhâkalla nèka pas mèrè orèng laèn, pas èpatè'è. Pas-pasanna èpatè'è kèya. Dhâddhi lakè binè èpatè'è kabbhi. Pas orèng nèka entar ka Ibnu Abbas. "Ya Ibnu Abbas, bâgi ètarèma amon kaulâ atobhât dâ' ka Allah." Napa pertanyaan Ibnu Abbas? Pertanyaan nèka, "Awalidaika hayy?" Rèng towana bâ'na ghi' odi'? Sobung pon Ibnu Abbas, pon tadâ' omor. Orèng nèka molè potos asa. Pas abâli polè, "Ya Ibnu Abbas, anapa panjhennengngan ma' atanya rèng seppo duwâ' ghi' odi'?" Maka Ibnu Abbas adhâbu, "Tadâ' parantarana amal sè adhâddhiyâghi ètarèmana tobhâddhâ sèttong kabulâ alebbiyâghi pangabdi'na orèng dâ' ka orèng seppo duwâ'." Dhâddhi, mon sampèyan atobhât dâ' ka Allah, dhâbuna Ibnu Abbas, "Mon terro tobhât ètarèma sareng Allah, pabhâghus dâ' orèng seppo duwâ'." Sanajjhân dhusana nèka dhusa sè rajâ. Nèka. Karena sampè' Rasulullah pernah ètanya'aghi sareng sahabat, "Ya Rasulullah, ayyul amali afdal?" Wahai Rasulullah, amalan ponapa sè palèng utama? È antarana birrul walidain. Bân termasuk dhusa sè rajâ, dhusa sè palèng rajâ èngghi ka'dinto uququl walidain. Birrul walidain, bhâghus ka rèng towa nèka maso' amalan sè palèng utama, uququl walidain nèka maso' dhusa sè palèng rajâ. Karena jâgâ kasopanan, jâgâ akhlak dâ' rèng towa, napa polè rèng towa ampon lanjut usia. Can sè ghellâ', pon ta' patè èkèdingngaghi. Pon ta' patè paraddhu. Nèka, jhâ' sampè' abâ' nèka pang-ghâmpang aghigir dâ' rèng towa duwâ'. Wallahu a'lam bishawab. Cokop èngghi, karena ghellâ' pon èbâtessè duwâ' pertanyaan. Moghâ-moghâ sè duwâ' nèka dhâddhiyâ manfaat dâ' ka sè laèn jhughân, tor bhunten kaulâ sadhâjâ nèka ngollè èlmo sè bermanfaat.